Maniitsup timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput ullumi tassa aallartipparput. Unammisut siulliit angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerani malinnaaffigisassavut taakkua sungaartunik kiatillit kissassertut N-85 Narsaminngaanneersut taakku unammissavaat B-67 Nuumminngaanneersut. Ippassaq unamminerit aallarniutaasut tassa aallartinneqarput aqagu pingasunngorneq ilanngullugu ingerlasussaallutik. Pulje A, B-67-ip aamma N-85-ip peqataaffigisaat ulloq siulleq unammisoqaqattaareersoq imatut inissisimapput: B-67 siuartuugallarpoq. Isertitsiffigineqarnerit namminerlu isertitat sanileriisinneranni +15-imik isertitaqarlutik marlunnik pointeqarlutik. Taava nummer to-tut inissisimagallarput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut, taakku isertitsiffigineqarnerit namminerlu isertitat sanileriisinneranni +3-mi inissisimagallarlutik marlunnik pointeqarlutik. Nummer tre-tut inissisimagallarput N-85 Narsaminngaanneersut. Ippassaq Young Gunsinut ajorsarnermi kingorna -3-mik isertitamikkut inissisimasut suli pointinnagatik. SAK sisamaattut inissisimapput uani puljemi. Taakku ippassaq B-67-imut unammereernerup kingorna isertitat isertitsiffigineqarnerillu sanilerisinneqarneranni -15-imiillutik suli pointinnagatik, ullumilu aamma kingusinnerusukkut taakku takujumaarpagut. Taava puljep aappaa qiviariarutsigu, tassami unamminerit aallarniutaasut naammasseriarpata uani puljemi malinnaaffigilikkatsinni uanilu pulje B-mi etsit to-tut inissittut semifinalimut ingerlaqqissapput tallimanngorpat uanilluarnerani pisussani. IT-79 pulje B-mi siuartuugallarpoq. Isertitsiffigineqarnerit isertitallu sanileriisinneranni +11-miikkamik. Nagdlunguaq aamma IT-79-itulli marlunnik pointeqarpoq. Taakkulu ippassaq unamminermi pissanganaqisumi Aqissiamut unammereernerminni tassa isertitat isertitsiffigineqarnerillu sanileriisinneranni +1-imi inissisimapput. Aqissiaq pingajuattut inissisimavoq. Taakku suli pointinnagatik -1-imik inissisimallutik. Taavalu I-69 Ilulissaninngaanneersoq ippassaq IT-79-imut 14-3-mik ajorsarnermik kingorna -11-imik isertitaqarlutik maannamut suli pointinnanngillat. Aqagu unnukkut unammisaqattaarnerit naammassippata ilimanarpoq aatsaat erseqqissumik takusinnaalerumaaripput, ukunani puljeni marlunni takuteriikkatsinni kikkut siuartutut inissikkumaarnersut, tassa imaakkami pulje A-mi etsinngortut taavalu pulje B-mi nummer to-nngortut semifinalimi siullermi tallimanngorpat ualikkut nalunaaqutaq arfinermut unammiumaarput. Taava pulje semifinalip aappaani pulje A-mi nummer to-nngortut taavalu pulje B-mi nummer etsinngortut semifinalip aappaani tallimanngorpat unammiumaarput. Taava ukua semifinalinut angutinngitsut inissinniunnerit fem-seksinngorniunneq aamma syv-ottenngorniunneq sorleq unammeqataaffigiumaarneraat paasiniarlugu aamma kredskampinik taasagaanni tallimanngorpat aqqusaagaqarumaarput. Tassa puljep aappaani nummer tre-nngortut, puljep aappaani nummer fire-nngortunut unammissapput, taamatuttaarlu aamma taamatut inisseqataat imminnut unammereerpata arfininngorpat fem-seksinngorniunnermi kiisalu syv-ottenngorniunnermi kikkut kikkunnut unammiumaarnerat inissikkumaarluni. Ullumikkut unammisussat siulliit iseriartornissaat utaqqisaaginnalerpoq. Noah, uku taakkartukkatit aatsaannguarluinnaq ullumikkut unammisussat soorlu kingulliit, tassa N-48 aammalu IT-79. Taakkua aalajangipajaassagunaraat sorliit etsinngorlutik tunngassanersulluunniit. Taava ukua pissanganarpoq Aqissiakkut I-69-imut tassani takusinnaakannerunarparput kikkut. Suu, Aqissiaq periarfissagissaarpoq. Taava kisianni uku kingulliit ullumikkut unammisussat pissanganarniarunarput. Suu, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79, tassa pulje B-mi taakkuupput siullertut tullersortaasutullu inissisimasut taakku unamminerat naammassippat taava tassa takusinnaajussaajunnaarsuarput kikkut siuttunngussanersut. Naligiissappata isertitat eqqarsaatigalugit IT-79 inissisimalluarnerulissaaq. Apeqqutaaginnalerumaarluni aqagu unamminerit naammassippata isertitsiffigineqarnerit taavalu isertitat katinneranni qanoq inissisimasoqalerumaarnersoq taakku Nagdlunguaq aamma IT-79 naligiinnassagaluarpata taanna aamma pissangatitseqataasinnaavoq aqagu unnukkut unammisaqattaarnerit naammassippata unammineq kingulleq aatsaat naammassippat tassanimi Nagdlunguaq aamma I-69 unammiumaarmata tassani aatsaat imaassinnaavoq paasinarsisoq tallimanngorpat semifinalemi kikkut kikkunnut unammiumaarnersut. Aajukua B-67-ip arsartui iseriartorput. Ippassaq B-67 aallartilluataartorujussuuvoq. SAK-mut unamminerminni 19-inik isertitsipput, sisamanik isertitsiffigineqarlutik. Uani unamminermi aallartilersumi B-67-ip unammisassai maannakkut iseriartorput. Ippassaq unamminermi takuarput B-67 paarlatsissamaatigissaartorujussuusoq. Allaat avalassimasut sisamat taarseraangata tulliit isertarput taakkutulli aamma piareersimatigalutik. Aajukua B-67-ip arsartui. Angutivik Kuhn. Nej. Patrick O. Frederiksen, nummer 6. Taava nummer 7, Søren Kreutzmann. Nummer 8, Inutsiaq Davidsen. Nummer 9, William Katzholm. Nummer 10, Malik Pedersen. Nummer 13, Miki Brunlund. Nummer 16, Aqqaluaq LDV Møller Lund. Nummer 18, Hans Ole Kleist. Nummer 19, Carsten Møller Andersen. Nummer 21, Lars Ikila Abelsen. Taava 37, Philip Holmene. 47, Nick Reimer. 48, Henning Bayeri. 78-ilu, Gert Skifte. Aap, sungiusaasoraat René Olsenikkut. Nooqi Svanilu. Nooqi Svani. Taava aajukua N-85-ip arsartussai. Nikolaj Kleist, Nuno Brandt, Asa Egede, Angititaq Motzfeldt, Malersoq Frederiksen ippassaq unamminermi naligiiffioqisumi assigisaqattaarluartupilorujussuuvoq, nummer 20 målmandittut, Anton Salomonsen, Brian Egede, Anton Stach, Ivik Isaksen, Martin Sikemsen, Ivik Birkholm. Nummer 11, Ivik Isaksen. Soorlu kukkulaarsimarpasittoq. Ivik Isaksen. Taavalu sungiusaasoraat Akkaaraq Olesen. Nummer 52, Akkaaraq Olesen. Olesen. N-85 sungiusaasoraat Akkaaraq Olesen, ikiortaaffigalugu Pavia Peter Fontain. Tassa dommerit qujanartumik ilaqqinnikuupput. Vivi Lemvig ippassaani arnat futsalimi pissartanngorniunneranni timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu pissartanngoqataasoq. Maanna angutit unammersuarneranni dommeriuartorluni tikippoq. Aammalu Ilulissani dommerioqataasoq Poul Olsen. Takanna aamma Maniitsumut tikereerluni dommerioqataanissaminut piareerpoq. Nuann' uku unammisussat ippassaq N-85-ikkut aallartilluartorujussuupput. Kisianni uani qanoq issanerpoq. N-85-ikkut ippassaq arsartui aalajangersimakannernerusut arsartinneqaramik. Suu. Taavalu taamaaginnassappat B-67-ikkut qanorluunniit isioraluaruni arsartui allanngorpiarneq ajorami. Nikingaasoqariaannaasoq soorlu. Apeqqutaaginnarunarpoq qanoq. Suu, ilimagisariaqarparput uani unamminermi aallartilersumi N-85 imminut illersugaatsiarniartariaqarunarpoq. B-67 N-85-ip måliisa tungaanut arsamik ingerlatsiniaqattaartupilorujussuaq. Tassa Patrick Frederiksen aamma Brian Egede takanna makitsissallutik piareerput. Tassa ilimagilluinnarpara B-67-ikkut pisarnermissut presserersugassasut arsaq tiguniariaraa illuatungaani ingerlaannaq tikittassavaat. Taannalu nukinnik atuisussaassaaq pinngitsoorani. Ippassaq unammisaqattaarnerani unamminerani takuarput. Unammineq aallartiinnartoq SAK-mi unamminerani SAK arsamik tigusiniariartoq. Siusingaatsiartorsuarmik allaat. Unammisamik måliisa eqqaani arsamik tigusisoq tikittaqattaarlugu, taavalu aamma tunisassaasinnaasoq tikipallattorujussuullugit taamaasillutik arsaarsinnaaneq ingerlalluartorujussuugaat ippassaq. Ippassaq unammineq aatsaat naammassiartulersoq Young Gunsinut unamminermi N-85 kinguarnikuuvoq unamminerup ilarujussua akiuulluareerluni. Kisianni killeeqqaariikkattut isersimasut taakkuinnaappajaarnikuugamik unamminerlu naligiiffiusoq qasseroorfioqisorlu aqqusaareernikuullugu ullumikkut timimikkut qanoq inissisimajumaarnersoq takussallugu pissanganarpoq. Qularissanngilarput målimiittuat Malersu Frederiksen taanna uani unamminermi suliassaqartitaangaatsiarumaarpoq. Ataasiinnaanngitsumik annaassinissaa ilimanarpoq. Ippassaq takoreerparput qanoq pisinnaasaqartigisoq. Illuatungaani aamma målimiittuat Aqqaluaq Eivind Møllerlund taanna aamma målimiillaqqittorujussuuvoq, aamma tupinnanngitsumik nunanut allanut unammisartuni futsalimi tassa inersimasuni unammeqataasarpoq. B-67-ip isersimaqqaartitai Aqqaluaq Eivind Møllerlundip saniatigut Søren Kreutzmann maannakkut arsamik tigusoq Nick Reimer. Taavalu Carsten Møller Andersen, Patrick Frederiksen. Taanna iluatsinngitsoorlaarmassuk sinaaniit N-85 maannakkut arsamik aallartitsivoq. N-85-ip isersimaqqaartitai Ivik Isaksen nummer 11-mik kiateqarpoq, målimiittuat Malersu Frederiksen. Taavalu nummer 14, Kuluk Stach. Nummer 10-lu. Tassaasoq Martin Sikemsen. Ja. 12, nej, 22. Ja. Tassa Brian Egede, nummer 22. Tassa ukua N-85-ip arsaq tiguniariarai. Taakani N-85-ip illersorniartarfiata eqqaani tikipallattorujussuugaat. Aamma tassami maannakkut nalunaaqutaq marluk qaangilaarpaa, suli Maniitsup timersortarfia inoqarujussuanngilaq, kisianni nalunaaqutaq arfinermut Aqissiaq semifinalimut angunnissamut periarfissaqaannarniaruni pinngitsoorani ajugaasariaqarami aammalu isertitat apeqqutaaleriataarsinnaammata kikkut semifinalimut angukkumaarnissaannut tassani isaatitsingaatsiarniarsarissasut ilimagisinnaagatsigu. Apeqqutaalertussaariaannaagamik. Suu, Søren Kreutzmann periarfissarsivoq. Suu, Frederiksen kalaasseriartoq piareersimaffigilluarlugu arsamik anisitsimmat takanna Nick Reimer arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ja. Aamma teqeqquaniit aallartitsisoqassaaq. Ippassaq B-67-ermiut minutsit ataaseq sinnilaaginnarlugu qaangiummat isertitsipput, massakkut qanormi? Alaa. Suu, sekundit 25 ingerlariiginnartut. Ja, B-67-ip isertitaa siulleq. Ippassaq iserpoq. Maannakkut tassa minutsit sinnilaarlugu ingerlareerpoq. Uminnissaq sioqqullugu unammineranni Aqqaluaq Eivind Møllerlund Søren Kreutzmannimut, maannakkullu Malik Pedersen isertinneqarsimavoq, arsartullu ataatsikkut taarserneqarput. Angutivik Gunde Kolding aamma Inutsiaq Davidsen maannakkut isertinneqarput, taamatuttaarlu William Ganthorn. Taanna kingulleq taasa arsalerillaqqissuataarpoq. Ilaana tassa tupinnanngitsumik aamma qallunaat nunanut allanut unammisartuinnaq tassa peqataavoq. Siusissukkut nunarput qimallugu futsalimi pikkorinnerulerumalluni unammisissarsiorluni aallajaarnikuugami, taannalu aamma siuariartuutiginnikorujussuullugu William Ganton. Aatsaannguaq arsartussat uku arsartut massakkut kissassornerani malinnaaffigilaarakkit qanoq assigiinngitsuunerit uku holdit. Kissassornerinnarmiluunniit takuneqarsinnaavoq qanoq holdit ataqatigiinnerit assigiinngitsuunersut. Sapinngisamik ukua B-67-ermiut imminut holdiuniarsuataartut holdiorsuarpummi aamma. Aap. Taava ukua N-85-ermiut Narsaminngaanneersut misilittagartoqqussusaa soorlu appasinnerulaartoq. Tassa aamma ukioqqortorujussuanngillat arlallit. B-67-ip arsartui William Gantonip kingulliulluni arsaq attorpaa. Taamaasillutik N-85 arsaq målimik saavaninngaanniit aallartissavaat. Angititaq Motzfeldt isertinneqarpoq, taamatuttaarlu Anton Salomonsen nummer 6-imik kiatilik. Taamatullu Ivik Isaksen. Aap. Inutsiaq Davidsen, William Gantonimut. Takugaasiit. Oj, taannaqami. Tassalumi isertillugu. Uani. Minutsit pingasungajaat ingerlareersut B-67-ip isertitaa siulleq iserpoq. Tassani sukkasoorujussuarmik salloqittaariarnera takuarput. Saneqquteriakkani imatut nikiseriarnngitsoorpaa sukkanermik. Tassa aamma arsalerillaqqittorujussuugami William Ganton allaaneq ajorami arsaq isigaanni punngasoq. Arsaq sinaanut anisimanerpa imaluunniit soorlumi taama appasittoq. Tassa suli maannamut frisparkertitsisoqanngilaq, minutsit pingasut siulliit ingerlareerneranni William Ganton Inutsiaq Davidsenip målit napasuat Malik Pederseniuna. Assigeeqigamik Inutsiaq Davidsenilu taakku marluk. Arsaq massakkut timersortarfik nillikujukkallappoq. Suu. Soorlumi kiatsissaannarsuusoq ullup ingerlanerani. Iluaannarporluunniit. Aap, suu. William Ganton periarfissarsiorpoq. Aammalumi aappassaa isertitsipput, Angutimik Gunkel Kolding isertitsisoralugu. Taavalu isertitsisoqarnerata kingorna aamma apalassimasuusut tamarmik maannakkut taarserneqarput. Målinuku tassanngaannaq amerlalernersut. Ataaseq iserniariartoq. Suu. Apperikkatakkamikku. Suu. Tassa B-67 maannakkut isertinneqarput Gert Skifte. Hans Ole Kleist. Hans Ole Kleist. Taavalu Ras Ikila Abelsen, kiisalu Mikki Brønlund. Mikki siornatigut Nagdlunguami unammeqataasarnikuuvoq. Hans Olelu Aqissiami. Gertilu. Aap. Brønlund. Måliuniulaarlugu. Periarfissarsilluaraluarpoq. Tassa arsaq aajuna. Tassa titarnerit målmandi eqqissisimatinneqarfiata nalaa qaangerujussuanngilaaluunniit arsamik tigummisoq siullermeerluni naaperiarneqariikatapput. Suu. Tassa ilimagisarluinnattut presseriingaatsiarput B-67-ermiut. Hans Ole Kleist sinaaniit maannakkut arsamik aallartitsinissaminut piareerpoq. Tassa. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseraluarpoq kisianni arsaq eqqorluarpallaannginnamiuk. Suu, aamma suli timersortarfik nillernermi kissavissimagunanngilaq. Suu. Timersortarfik innukkiartorusaarpoq. Suu. Aatsaat imaasigaluarpoq marluk aatsaat qaangeraluarpaa. Ilimanarpoq aasiit ukua unammisussat qeqqata missaani. Ai. Aqissiarmiut unammilerpata timersortarfik innulaassagunarsivoq. Aamma unnugu unammissussat kingulliit soorlu uku aamma pissangatitsilaavissorniartut. Aqissiap Ulluni tulliuttuni qanoq inissisimajumaarnissaanut taakku aamma aalajangeeqataasorujussuusussaagami. Suu. Toqqaannaq tassani Aqissiaqarsaqataanngikkaluartoq taamaattoq. Maniitsormiut taama pissangaqataassagamik. Taassuma unamminerup naammassinera najoqqutaralugit. Aqissiaq qanoq inissisimalerumaarnersoq, inissisimalersinnaanersoq takuneqarsinnaalersinnaassagunarami unnugu unammineq kingulleq naammassippat. Suu. Taava unamminerit aallarniutaasut aqagu pingasunngornermi naammassissapput. Ukunani puljani unammisuni massakkut unammisut B-67 tassa ajugaassaguni qulakkeerujussuarissavaa. Aap. Semifinalimut angunnissani. Angujuminaatsorujussuanngussapput. Suu. Tassa frisparkertitsisoqarpoq, uani unamminermi frispark siulleq B-67-ip piliarivaa. Aappereersimagaat aapinnga, måli isertinneqartut allattorneqarsimaffianni. Taanna sinaaniit aallartissorisarput frisparkiusimannguatsiarpoq. Immaqami. Uani uku qulaatungaani allat qasannguatsiartoq ersittoqanngilaq. Ersittoqanngilaq. Aatsaat, aatsaat nuusippoq ataaseq. Akanna ataaseq. Uku simmitsittoqannguatsiarami. Arsarmi. Uku. N-85-ermiut arsartuat nummer 6. Soorlu seqquminik. Anton Salomonsen. Ippinniulaarpasi. Tusialluni aniartorpoq, akanna Philip Holmene. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma siornaassuanngortoq Kaassassuk maani Maniitsuminngaanniit arsaattartunik pikkorissorpassuarnik peroortitsimmat taakkunani peqataalluartut ilaat Philip Holmene maannakkut ukiut kingulliit B-67-imi arsaqataasarpoq. Qujanartumik ingerlaqqittarami taamaattut pikkorissut ilaa. Suu. Taamaalillutik arsaanneq nuannersumik suli ingerlavoq. N-85 maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai. Isimmeriakki iluatsinngitsoolaaramiuk. Brian Egede. Arsaanneq eqqissisimakannertorujussuarmik ingerlavoq maannamut. Suu. Aatsaat, ai. Målillu aatsaat marluk isertinneqarlutik. B-67-iunera eqqarsaatigalugu. Suu, minutsit tallimat sinnerlugit arsareerput. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Carsten Møller Andersen takanna arsamik inissiisinnarluni piareerpoq. Aamma sinaaniit B-67 arsamik aallartitseqqissaaq. Ippassaq unamminerit sisamat aamma ilaatigut pikkunartortallit Joshua Poulsenip kiisalu Hans Miki Geislerip tamakkerlugit dommeriuffiugamikkit. Taakkununnga ulloq ippassaq aamma pikkunalaarsimassaaq. Suu, taama. Ullumikkut unamminermi qujanartumik Nivi Lemvig aamma Paul Olsen maanga Maniitsumut apuutereersimagamik dommeriupput. B-67 isertitseriarnissaminik periarfissarsilluaraluarpoq. Filippi. Tassa minutsit arfineq-marlunngulersut siulliit ingerlaneranni arsaanneq N-85 illersuisarfiata nalaani pisorujussuuvoq. Kisianni ippassaq B-67-ip SAK-mut arsaannerani una sanilliutissagutsigu arsamik ingerlatsinerat ippassaq sukkangaatsiartumik ingerlasaqattaarami. Taama eqiingatigisumik suli aallartivissunngitsut immaqa oqaatigisinnaavarput B-67-ermiut. Aamma ajoriinnagassaanngitsumik N-85-ikkut massakkut assersuipput unitsillattaavaat. Kisianni soorlu sivitsoriarpat ilungersulissasut. Aap. Tassami B-67 arsartuni taarseqattaaginnavippai. Minutsit amerlanerusut N-85-ip arsartitai isersimasinnarlutik aatsaat amerlaartortinneqalaallartarput. William Canton. William arsaaruminaakkunarpoq. Suu, aamma angigami taavalu arsaq illersullaqqissorujussuullugu. Inutsiaq Davidsen. Aamma. Iveraalluareerlutik periarfissarsilluaraluarput. Minutsit arfineq-pingajussaat maannakkut ingerlavoq. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni B-67-ermiut kingulliullutik arsaq attorsimavaat. Team timeout. N-85-ip piumasarivaa. Immaqa unammisaasa sakkortussusaat najoqqutarinngitsigu N-85-ip maannamut illersornera ajunngilaq, kisianni isertitsiniassagunik arlaatigut iliuuseqarniartariaqassapput. Immaqa una team timeouterneq N-85-imut akornutaasinnaappajaaq pissutigalugu B-67-ermiut arsarluarnerpaajunngillat maannamut. Aap. Taava imaassinnaavoq timeout kingorna aappaata iluaqutigeriaannaagaa. Aamma kisianni aamma illuatungaanut N-85-ermiut isertitsinissaminnut periarfissamik pissarserusussapput pinngitsooratik. Suu, tassami una minutsit tamanut atuuppoq. B-67 aamma taamaasilluni minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarpoq. Sungiusaasuat René Olsen. Tassa arsartut arsaq qanoq ingerlagaluaraangalluunniit arsaannerup iluani anguniagaaqqanik anguniagaqartitsiuartuugami, taamaattumik aamma maannamut soorlu arlaannik arsartuminut oqaaseqarsimassasoq. Anker Olsen N-85-ip arsartuinut maanna oqaloreermat. Tassa unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq, sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Nummer 4 isertinneqarpoq, Asa, qanormaa, Asa I. Imaluunniit Angititaq Motzfeldt. Angititaq Motzfeldt. Angititaq. Angititaq. Aa. Aamma aportuutallappoq. Kisianni una målit saviminertaanut uunga tunumut niperluni aporami annarnarsimassaaq. Suu. Ajunngivissumik uansiit uani unamminermi aallartippoq Malersoq Frederiksen. Malersoq assut måliniillaqqippoq. Ila, ilaana. Qanormita? Dommeri siggarnissaa utaqqiinnarparput. Målkast, N-85. Tassa minutsit arfineq-pingasut siulliit ingerlareerput. Unamminermi tullermi nalunaaqutaq sisamani SAK Sisimiuninngaanniit kiisalu Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq unammissapput. Uanga pulje A-minngaanniit kikkut semifinalimut angussinnaanissaannut taanna aalajangeeqataasinnaavunga, kisianni Angititaq isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Pakasangajaavippaa. Suu. Maannamut suliassaqarujussuarsimanngitsoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Qiimmaallaatigissagaluarpaa isertissimasuunik, målimmi nikingassutaasut marluinnaapput maannamut. Suu. Aamma B-67-ermi pisarnermi eqqissisimanerusut malunnarpoq. Imaassinnaavoq nukinnik sipaakannersut imaluunniit arlaatigut taktikkernerput. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Brian. sivissaaruttuulaarami. B-67-ermiut sioqqerikalappaat arsaq. William Gantzon. Periarfissarsiorpoq. Aammalu isertillugu. William isikkani illuttut aamma atorsinnaalluarami taanna illuanut aallarutilaariarlugu talerpimminik inissilluataartorujussuullugu isertippaa. Aappassaa ila isertitsivoq. 3-0, minutsit qulingiluat ingerlanerani. Inuusuttoqqassuarsaler unammisillaqqipput. Suu. N-85 mianersuunniartussaassannguatsiarpaa ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsiniarpallaarnerusaarnissaq. Suu. Taamaasigaangat sivisuumik inuup ataatsip arsaq tigumminiariaraa B-67 arsartuisa tunisassaasinnaasut tikipallattaramik. Suu. Arsaqanngikkaluartulluunniit ingerlaannaq. Ila. Matusaraamik. Suu. Arsap sangoriataarnerani målimiittuusoq akunnattoortinneqangajavippoq, teqeqquaniilli B-67 arsamik aallartitsissaaq. Rassikil Abelsen. Mikki Brønlund isertitseriarnissaminik periarfissarsilluataartorujussuugaluarpoq. N-85, qanormita. Uani malunnarpoq B-67-ermiut oqaloqatigiinnerusut. N-85-ermiut imatut tusaarfianngilagut. Aap. Oqartarnerani. Uis. Suli Kleist sakkortungaatsiartorsuarmik isimmitsisarami. Tassa tupinnarpallaanngilaq, maani timersortarfimmi meeraallunili arsartuarnikuugami, måleriartuartarnikuugami. Taamaammat sungiusimalluarpasippoq aammi. Aammi. Ai. Aamma periarfissarsilluaraluarpasippoq, periarfissaq taama ittoq N-85 uani unamminermi misilillattaaguni soorlu målit aamma qallattorsinnaagaat. Suu. Målmandi avalallattaarami. Minutsit qulit inorlugit amigaataapput. Tassa takuarput sukkasoorujussuarmik B-67-ermiut uterput. Gert skifte. Hans Nikila. Arsaq inissinneqarami kisitsineq taanna ingerlaannarami. Rassi Kila Abelsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Inuusuttuaqqat N-85-iminngaanneersut. Qularnanngilaq arlallit nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq inersimasut unamminerat siullermeersumik peqataaffigigaat aamma ilikkagassaasa ilagissavaat nammineq målimik saavinik arsamik annaasaqarneq qanoq piuneqarsinnaasoq. Taamaasilluni Hans Ole Kleist isertitsivoq. B-67-ermiut sisamaqartillugit. Aamma una GM-i N-85-ikkunnut ilinniutaangaatsiassaaq pinngitsoornani. Misilittagartoqqorsusermut takusinnaavaat nallersorniaruni qanoq ilungersortariaqarlutik. Philip Holmen, Carsten Møller Andersenimut. Søren Kreutzmann uani unamminermi isersimarujussuanngilaq maannamut muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Suu. Aamma sungiusaasuat toqqagassaaleqinngeqigami. Suu. Aamma maluginiarpara B-67-ermiut nujarissuinnangajanngorsimasut. Aap. Elisa ilaat. Suu. Allaartartaarnikuugami. Suu. Nujalerinermut. Indspark. N-85. Martin. Måli uniorlugit. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Philip Holmene. Søren Kreutzmannimut. Arsaq tigummiangaatsialarpaa. Ukua isersimaqatigiissut B-67-imi imminnut nalunngitsorujussuupput, ukiut arlallit arsaqatigiittaraarput maannamut. Oqaaseqarujussuanngikkaluarlutik imminnut paaseqatigiissinnaagunarpulluunniit. Carsten Møller Andersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Uani assersuisut akunnattoortereerlugit målilli sannerutaa taqqusaarlugu arsaq qanereersoq. N-85 periarfissarsiorniaraluarpoq. Maannamut minutsit arfineq-marluk sekundit 25 amigaataasut. Målit immaqa oqarani sisamaannaat. Suu, amerlanngillat. Suu. Ippassaq muminnermi målerpassuarnik B-67 isertitsereersimavoq. Nick isersimavoq. Nick Reimer. Ippassaq mumereernermi imatut arsarujussuanngilaq maannali isertitsilluni. Iseqqammilaaginnaq. Suu. Tassa sakkortuumik asseruminaatsumik Philip Holmenip. Isimmikkammiuk. Måleriaatigaluni. Aap. Suu. Neriuppunga N-85-ikkut ataasinnguamilluunniit isertitsilaarumaartut. Qiimmaallaatigissaqaat taanna. Suu. Aamma. Iluatsissinnaagunikku. Ingammik uani immikkoortumi siullermi. Unitsi Davidsenip Malik Pedersen periarfissarsitilluaraluarpaa. Sakkortungaatsiartorsuarmik N-85-ermiut arsartuisa ilaat Brian Egede niaqqumiut eqqortikkami niaqqunik patissimatsiarpaa. Arsaq aneqaqaalaarallassaaq. Unitsi Davidsen takanna piareerpoq. N-85-ikkut arsartuisa ilaat taanna anillattoq seeqquminik ippinniorsimarpasikkami suli nillartorterpasippaa. Suu. Angutimik. Periarfissarsioreersoq N-85. Ja, tassa kisimiikkami assersuisut pingasut saavanni. Taassuma taannaalluni periarfissarsiniarneq ajornakusoortorujussuussagami. Aamma ili nikipallanneq ajoramik. Isiginnaaqqaarlugu uninngaqqaartarami taamaalilluni periarfissaq ajornakusoorsaarami kingorna. Unitsi Davidsenip uani isimmilluataartorujussuugaluarpaa, kisianni Malersoq Frederiksen ullumikkut ajunngivissumik aasiit arsarpoq. Suu. Illuatungaani målmandiminngaanniit ulapinnerujussuuvoq. Ilaana. Aamma uani Malik Pedersen isertitseriarnissamut periarfissarsingajaavissoq akornuseqqarluinnarpaa. Akeqqani, ai. Piaarigunanngikkaluarpoq. Suu, takoriartigu. Nalaatsornikkut pigami. Frisparkiorpasikkaluarpoq. Suu. Isiorpasikkamiuk aamma ila. Suu. Kisianni aamma dommerilluni takujuminaattassagami sekundit aalajangersimasut iluanni. Suu. Aalajangernassaq inissisimasarami. William Kanton uminnissaq sioqqullugu isersimangaatsiarpoq taanna. Suu. Arsartut arlallit eqqissisimaarnissamut periarfissaqartitaangaatsiartut B-67-ip paarlaasarfiani. Kisianni aamma imatut timikkut unammillernеqarujussuannginnami William Kanton aamma uku isersimaqatigiit arsaq sulisilluartaramikku. Ataasiakkaarpallaaratik. Suu. Tunioraanni aqqutigalugu arsaq sulisillugu pisaramik imminnut pisariaqanngitsumik nukersortinnereersaarlutik. Aamma pisarnermi arsaq arriinneerarsuarmik. Ilaana. Massakkut. Tamarmik unammisuusut nalugunanngilaat sakkortussutsikkut. Ai. Qanoq imminnut inissisimaffigalutik. Isertitaannik kingulleq talerpimminik isertikkamiuk una saamimminik William Kantonip isertippaa. Akuttupput isikkatillugiisillugit taama isimmitsillaqqittigisartut. Tamarmik assaat illuinnaani kisissinnaagunarpagut. Suu. Hans Ole Kleist. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Maniitsup timersortarfia innukkiartuaarusaaq. Suli kisianni nillikujulaarpoq ila. Suu. Kisianni Aqissiap arsaannissaanut inissaqarnissaq qulakkeerniarlugu soorlu. Kisianni. Takkussuiartoqariaannaasoq. Suu. Aamma unammiaqataasut isersimaqataallatta isaaleriarmata maani issiaviit inoqanngitsut ikittuinnanngorunarpulluunniit. Mikki Brønlund. Gert Skifte. Hans Olemut. Minutsit pingasut. Qanormita 6-0. Eqqissivillutik siuariartorujoorput B-67-ermiut. Mikki Brønlundip kingumut Aqqaluaq Eivind Møllerlundimut. Dommerip aalajangiinera. Suu. Isumaqatigeqqasinngikkaluarpaa. Kisianni sungiusaasup ikiortaata unitsipallalaarpaa arsartuni. Tassa. Suu. Pisariaqanngitsumik mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqarsinnaagami dommerip aalajangerpata. Suu. Allanngortikkallarnavianngimmassuk. Annertarnersummiukkut eqqortikkaangat. Taamatullu malunnartoqassanani. Aamma frispark. Marlunngoriataarpoq, pingasut. Pingasut. Paasinngilara suna frisparkerutaanersoq. Ajassisoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Okay. Målit toqqarluaraluarpai Angititaq Motzfeldtip. Hans Ole Kleist. Gert Skifte. Iluatsinngitsoorlugu. Nummer 21. Ikila Abelsen. B-67-ip isertitaasa arfineq-aappaannik isertitsisuuvoq. Aamma soorluuna. Dommeri aatsaannguaq nappaagami skriverpoq. Taakkua dommerbordimut. Aap. Suna pinerpaa. Takunngitsoorlarakku. Søren Kreutzmann. Måli saavani taama periarfissinneqaraangami. Taama pisarneri akuttusoorujussuupput Søren Kreutzmann. Immaqa målinut ilisarsisoq. Qungujuinnarpoq minuttaa. Suu. Tassami ullumikkut uani unamminermi siullermi arsaateqataasut arlallit maani timersortarfimmi meeraanikuugunarpulluunniit. Tassa taamaakkami. Angerlarsimaffiup aappaa. Aap. Philip Holmene, Søren Kreutzmann, Gert Skifte, Hans Ole Kleist. Aamma arsaateqataasut allat peqatigiiffinnut allanut ilaasut maani Maniitsuminngaanniit aallaaveqartut. Soorlu Jørgen Kreutzmann IT-79-iminngaanneersoq. Aamma meeraanermini maani isersimangaatsiarnikuugunarpoq. Suu, ilimanaq. Arsaq eqqornerlioramiuk Carsten Møller Andersenip. Soorlu ukua arsartut eqqissiimineroqqeqqasut. Ila. Måli nikingassutaasut amerliartornerani. Aamma N-85-ermiut arsaq tigugaangamikku periarfissaqaraluarlutik siumut aqiinnartoortaramikku. Suu, namminneq tikissimaneqaratik eqqissillutik ingerlateqqaalaarsinnaallugu. Suu. Nick Reimer sinaaniit takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa nissuni ippigilaarnikuugamiuk unammersuarnerit sioqqullugit ippassarlu umeroornermi tamapajaavat tamakkinngikkuniuk anisimanikuulluni nummer 47 B-67-imi arsartut ilaat. Søren Kreutzmann, Philip Holmene. Periarfissaqarnarlutik. Kisianni tassa arsaq tigussoqarniariartoq B-67-ip arsartuisa N-85-ip arsartui tamakkipajaarlugit tikipallattaramikkit. Qeqqa qaangerujussuarneq ajorpaat arsamik ingerlassiniarnerminni. Sekundit 30 amigaataapput immikkoortup siulliup naammassinissaanut, ullumikkut kampi siulleq. Tassa unamminerit tulliuttut nalunaaqutaq sisamani tassa AK Sisimiut aamma Young Guns Futsal Nuuk unammissapput. Nalunaaqutaq arfinermut Aqissiaq Maniitsoq kiisalu I-69 Ilulissat. Taavalu unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarput Nagdlunguaq Ilulissat kiisalu IT-79 Nuumminngaanneersoq. Aammi. Isimmigaat misiliigaatsiaqalugu Søren Kreutzmann isertitsivoq mumilivinnermi sekundit 14-iinnanngortut B-67-ip isertitaasa arfineq-pingajuat taamaasilluni isertippaa. Aatsaannguaq saamimminik iluatsinnginnamiuk massakkut talerpimminik. Aana isertitsereersimammat periarfissaq. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaat N-85-ermiut. Tassalu minutsit 20 siulliit maanna ingerlareerput, taavalu minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliisoqarpoq aamma mianersoqqussummik. Aqqaluaq Arvid Møller Lund nittaavigineqarpoq, tassami dommeri siggariikatattoq arsaq siumut aqikkamiuk, isimmikkamiuk. Immaqa tassa taanna pisariaqarunanngikkaluarpoq. Suu. Nå, Noah, ukua unammisaqattaartut eqqarsaatigalugit soorluuna ilimanarsiartortoq kikkut Suu, B-67. Qutsinnermiinnissaq tassami finalimut angunnissaa kikkut ilimanaateqarnersut takusinnaapajarparput. Suu, tassami. Una pulje eqqarsaatigalugu. Una pulje eqqarsaatigalugu B-67 periarfissagissaartorujussuuvoq aamma. Puljep aappaaniittut tamaviaarnangaatsiartumiikkamik nalingittut pingasut, nalinginnguatsiartut pingasut tassani inissisimagamik IT-79, Aqissiaq aamma Nagdlunguaq. Taakku ulingersungaatsiaqqaarlutik semifinale qulakkeerniarsinnaassagamikku. Pissanganarpoq puljep aappaa, uanili puljemi tassa B-67 semifinalip tungaanut inissilluariartorpoq ilimanarluarluni aamma uani minnerpaamik nummer to-nngorumaartoq kisianni ilimanarluni uani puljemi najugasuusinnaanissaa. Muminnermi oqaloqatigeereerpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput, maanngaanniit ippagereerlalaarpugut.